Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal an kreol la. Anou get bann tit. Bann Morisien finn al an avans Ganga Talao azordi. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek so madam Kobita Jugnauth ti osi prezan dan Ganga Talao pou bann lapriyer. Fet Mahashivratri sa lane la pou fer dan respe tou bann norm saniter an viger dan pei. Demin, Children's Act pe rant an viger avek de lezot lalwa, notaman Child Sex Offender Register Act ek Children's Court Act. Se trwa lezislasion ki relativ a bann drwa de bann zanfan. Lor plan internasional, bann tansion ant Larisi ek Ikrenn pe intansifie, plis ki 100 000 solda ris inn stasione devan frontier Ikrenn depi inpe semenn. Akoz COVID-19, boukou bann fet reliziez pe selebre dan respe protokol saniter. Tigit dimoun, por mask ek distansiasion sosial an marz fet Mahashivratri. Bann Morisien finn al an avans Ganga Talao azordi. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek so madam Kobita Jugnauth finn osi al Grand Bassin gramatin pou fer lapriyer. Plis detay dan sa reportaz la avek Sylvana Parimamen. Kouma tou le gramatin, lak sakre li anvlope avek brouyar, me li pou disparet dousman dousman avek bann reyon soley. Enn plas anprin de spiritialite ki rezonn o son Om. Ganga Talao, antoure par so bann mandir, finn akeyir bien avan 7 er sa dimans la so bann premie devo. Sa 1 mars la, fet Mahashivratri pou selebre pou deziem lane dan enn kontex pandemi, e sa finn kondwir bann Morisien revwar sertenn labitid, malgre COVID-19, piete ek ferver toutfwa intak. Mo'nn pran prekosion, mo'nn fini vini atan, mo'nn pran mo fami azordi, mo'nn vini, mo'nn fer mo lapriyer, mo pran mo Ganga Jal, pou ki mo kapav fer mo abhishek. Mo'nn fini pran mo delo, kouma zot tou kone, sa enn delo sakre. Fer lapriyer, be nou pran nou delo, fini ale. Kouma nou dir, 10 dimoun partou dan bann sant relizie, tousala. Kouma get la, pena personn mem, zot tou kapav aksesib e de boner pli bon. Nou pe fer li lavans akoz COVID, tousala. Nou pe sorti lakaz boner pou vinn pran darshan. Enn fwa nou pa ti resi vini, me sa fwa la nou vinn avan pou nou kapav fer nou lapriyer, nou priye pou tou. Parmi bann fidel ki'nn vinn rekeyir zot obor lak sakre zordi gramatin, Premie Minis Pravind Jugnauth ek so epouz Kobita Jugnauth ti ena bann instan de priyer marke par bann ofrand ek bann rit sakre. Om Shanti Shanti Shanti. Premie Minis ek so madam finn osi rekeyir delo Ganga Talao ki pou servi pou fet Mahashivratri. An atandan 1 mars, bann devo pe kontigne al lak sakre pou bann moman spiritialite dan respe norm saniter. Children's Act pe rant an viger apartir demin. Avek sa proze de lwa la, de lezot proze de lwa pe vinn an viger, notaman Child Sex Offender Register Act ek Children's Court Act. Se trwa lezislasion ki an lign avek Konvansion de Nasion Zini ek li relativ a bann drwa de bann zanfan. Akot Moris li signater. Bann lotorite pe met an plas enn ekosistem ki favoriz enn lanfans pli sir a tou bann zanfan Larepiblik. Minis Kalpana Koonjoo-Shah finn dir ki se enn gran pa pou zanfan morisien ek li finn osi presize ki proteksion bann zanfan se enn zafer ki konsern tou dimoun. Li finn apel a la responsabilite de bann paran. Apartir demin, Children's Court li pou operasionel. Se enn lakour akot enn miner viktim ou enn akize kapav antandi dan enn latmosfer ki mwins stresan. Sa inisiativ la finn salye par Ombudsperson for Children. Anou fer lepwin avek Valérie Kali. Tou Morisien ki ena mwins ki 18 an, zot kouver par sa trwa nouvo lezislasion la. Trwa lalwa ki vinn ranplas Child Protection Act 1994 pou asir enn proteksion pli efikas, permet enn meyer epanwisman ek rekonet enn zanfan kouma enn sitwayin apar antier. Parmi provizion Children's Act 2020, laz legal maryaz ki fixe a 18 an, konkibinaz avek enn miner li enn deli, responsabilite kriminel pas a 14 an. Bann dispozision ki konform a Konvansion de Nasion Zini relativ a drwa bann zanfan. Nou, nou pe fer nou par avek sa bann lalwa ki nou'nn amene la. Le zidisier pou fer so travay, la, lasosiete bizin fer so travay osi. Sirtou, mo met lanfaz lor paran. Kan ou met enn zanfan omond, ou donn nesans a enn zanfan, se ou premie responsabilite sa, pou okip zanfan la, pou grandi li, pou soutenir li, donn li lamour, donn li so ledikasion. Bann paran bizin asim zot responsabilite e bann paran ki pou fayir dan zot tas, zot pou gagn bann sanksion bien sever, parski dan sa lalwa la, ena bann provizion bien strik lor responsabilite parantal. Malerezman, kan enn zanfan li viktim oubien ki li retrouv li dan box akize, li parfwa pena swa ki al dan lakour. De demin, Children's Court li pou ant an operasion. Li sitie dan lari Jules Koenig, Port-Louis, dan ansien batiman lakour komersial, anfas ansien Lakour Siprem. Li konpoze de de divizion, proteksion ek penal, avek enn lanvironnman adapte a bann zanfan. Nou pran lexanp enn zanfan viktim d'atouchman, ki enn viktim de viol, tousa, li ase intimidan, me la, avek enn Children's Court, lanfan pou pli alez, pou ki li kapav rakonte ki finn arive. E seki interesan osi, se ki ena le video link. Dan se ka presi, lanfan, li pa pou fas a fas avek so agreser. Alor, si mo pran ne serait-ce que la seksion 12 de sa lalwa la, li explik bien kler ki bann prosedir bizin et kondwit dan enn langaz sinp pou zanfan la, kot zanfan konpran. La seksion 12(2) dir ki bizin tret bann zanfan dan enn fason respektiez e respektan so dignite, pran an kont zanfan la, so bann bezwin, so sitiasion e so degre de matirite. Sa nouvo lakour la pou kapav egalman repoz lor rezis dezabizer danfan ki prevwar par Child Sex Offender Register Act 2020, enn baz de done ki pou sou responsabilite komiser de polis avek enn kolaborasion etandi avek bann servis penitansier ek biro Attorney General. Anou koz aprezan le zidisier. Baro morisien kont 23 nouvo aderan. Zot finn pret serman vandredi 21 zanvie 2022 dan nouvo Lakour Siprem devan sef ziz Bibi Rehana Mungly Gulbul. Anou get kontrandi Candy Mangra. Lemosion li ti palpab ek prezan lor de sa seremoni de prestasion de serman pou le 23 nouvo zavoka devan lasef ziz Bibi Rehana Mungly Gulbul an Kour Siprem. Lasef ziz finn demann bannla et pli rigoure, li finn osi sit Corneille dan Le Cid ke la valeur n'attend point le nombre des années. Plein de défis. Maintenant, ce que je me dis, c'est on garde les pieds sur terre et on se met au travail. Je me sens honorée de prêter serment en tant qu'avocate aujourd'hui et de porter cette cape de super-héros, comme je l'appelle. Enn fitir devan mwa e, bon, se hard work e commitment ki pou fer la diferans. À travers ma profession, me mettre au service de mon pays, c'est quelque chose qui me tient à cœur énormément et quelque chose dont je suis bien content de enfin pouvoir commencer à faire à partir d'aujourd'hui. Et le métier d'avocat vient avec beaucoup de responsabilités. Je vais faire du mieux pour servir mon pays de toutes les manières possibles. Je souhaite mettre de l'avant tout ce que j'ai appris et servir mon pays et aussi peut-être à l'international. Seremoni finn pran fin par enn seans foto devan Lakour Siprem, kot ti konvie bann pros ek osi bann nouvo aderan o baro. Touzour dan zidisier, akot plis ki 10 avoka finn pret serman. Dan sa kad la, Middle Temple Organisation finn organiz enn remiz sertifika dan Konsey Minisipal Port-Louis. Prezidan Larepiblik, bann manm de lasosiasion, prezidan Bar Council ti prezan pou sa seremoni la. Se enn reportaz signe Asta Gobin. Bann nouvo avoka ki finn admet o baro ti onore par la Middle Temple Association de Maurice. Akoz lapandemi, seremoni tradisionel ki abitie deroule o Rwayom Ini pa finn kapav ena lie. Se ainsi ki zot reisit ti selebre dan Moris an prezans d'eminant personalite di zidisier ek Prezidan de la Repiblik. Fas a lakonzonktir difisil aktiel, Middle Temple Association inn met laksan lor enn sistem zidisier modern ek gide par bann zenn avoka tre motive. Bizin gagn enn baro dan enn leta de drwa ki for, ki ini e ki kouraze. Kan li pe defann drwa dimoun, Ou pa kapav fer li avek timidite, ou bizin fer li avek tout lafors, me tout an etan kourtwa e inb. Diferan intervenan inn soulign linportans de la deontolozi, de letik ek bann valer tel laliberte, ladignite ek legalite dan le domenn ziridik. Limilite ek fermete, selon e, bizin et bann katalizer de bann zenn avoka ki pe lans zot dan zot karyer. Toultan nou pou bizin rapel nou de bann ethics code of barristers, so that nou kapav al dan bon semin. Nou bann paran ki arsitek de seki nou'nn arive azordi, nou resi aprann, nou vinn avoka. Nou pa kone kot nou bien vini, ki parmi nou pou ena bann ki pou vinn bann prosin sef ziz. Nou kontign, kouma dir, set the high standard ki nou ena dan sa domenn la. Tre fier, madam inn bien donn depenn pandan 2 an, pa sorti lamezon ditou. Kan pou lapremier fwa inn fer bar online. Bon, mwa, mo swet li bonn sans dan so karyer. Dayer, tou seki fer zot, mo swet zot bonn sans e nou pou fier pou zot. Bon, nou bizin et bon, e pou et bon, nou bizin persevere, nou bizin kontigne. Le président de la République, étant lui-même un professionnel de droit, inn ankouraz bann zenn zenerasion pou sovgard la noblesse du métier en se faisant bann anbasader de lonnette ek de letiket. Sete avek komanter de Maya Lutchman. Komiser lapolis par interim finn zwenn bann o grade dan lafors polisier pou prezant plan stratezik 2022-2025. Kouma ou kone, Premie Minis ti lans enn dokiman sa semenn la, kot ena boukou domenn kouma trafik ladrog, blansiman larzan, siberkriminalite, entre autres. Sa plan la, li prevwar bann operasion konzwin avek bann pei dan larezion pou lit kont trafik ladrog par vwa maritim. Sylvana Parimamon. Enn plan stratezik lor 4 an pou prepar lafors polisier a bann defi ki pe vini. Komiser de polis par interim inn prezant a bann o grade sa fey de rout la ki ena pou obzektif amelior servis ofer a bann Morisien. Enn bann pwin for sa dokiman la, se lalit kont ladrog, sirtou trafik par vwa maritim. Nou pou ena bann resours ki nou pou partaze, ena bann formasion, ena bann joint operation avek bann pei ami dan larezion nou pou fer, e nou pe osi esanz boukou bann informasion lor bann aktivite kriminel ki pe ena. Alor, mo kapav dir ou ki deza li pe port so frwi, e ki bann nouvo coastal surveillance system pe vini, le Maritime Intelligence Cell ki nou'nn met an plas, mo panse ki nou pou kapav konbat li dan lezane a venir. Lot eleman inportan bann lanket kriminel, siberkrim ou krim organize, pou Anil Kumar Dip, li neseser amelior bann teknik investigasion bann ofisie. Bann kriminel zordi zour, sirtou pe servi tout sort teknolozi. E bann krim zordi, kan nou gete, pe servi le dark web, pe servi cryptocurrency, pe servi le bitcoin pou fer bann ofans, sirtou an se ki sazi terrorist financing. E bann lanket pe vinn konplike. Alor, nou pou asire ki nou bann ofisie, bann ki fer lanket dan sa bann ka la, ki zot gagn tou bann formasion, bann teknolozi voulu pou ki nou kapav amelior nou bann investigation dan sa domenn la. E mo bizin dir zordi ki avek bann ed bann pei ami, bann instans rezional e internasional, nou pe al dan labonn vwa. Sa plan stratezik la abord plizier lezot tem, kouma sekirite routier, proteksion bann zanfan, bann madam ek bann dimoun aze. Li prevwar, entre autres, fizion Brigade des mineurs ek Family Protection Unit. Dokiman la inn pran an konsiderasion bann rekomandasion ki finn fer par plizier instans, kouma Group Action Financière, Komision Drwa de Lom ek Komision danket lor ladrog. Protez bann sit istorik ek prezerv zistwar pei, se enn deklarasion ki finn fer par Minis Dezar ek Patrimwann Kiltirel Avinash Teeluck dan Krishnanand Seva Ashram dan Kalbas. Se enn seremoni ki finn organize par Human Service Trust yer. Se enn reportaz signe Shivangi Mouri. Dan lenor pei, vilaz Kalbas abrit Krishnanand Seva Ashram, akote ena enn batiman an pier ki dat dezane 1800. Tour a tour ti enn kazern militer, apre enn sant pou delinkan, sa lie la finn konn enn ris pase. Sa landrwa la finn repran par Human Service Trust dan lezane 1900. Li ti deza enn home egzistan, nou ti bizin improve li. Sa batiman la ti konstri an 1802, savedir sa lane la, 220 bann ane. existan. Nou dimann gouvernman pou deklar sa enn patrimwann, enn batiman koumsa, an ros. Konserve ek restor bann sit intere nasional, li esansiel pou lamemwar kolektiv. Toutfwa, pou et klase patrimwann nasional, bann sit la bizin reponn a sertin kriter. Tou resaman, le gouvernman inn aprouv listing kom National Heritage sertin bann sit a Lil Moris, inklian se batiman ki sitie a Calebasses, ki fer parti de ashram de Human Service Trust. Enn batiman ki ris an istwar e ki ena enn cultural significance, enn bann kalite, enn bann kondision ki nou et demande kan nou konsider enn batiman pou liste kom patrimwann nasional. Plizier lezot personalite finn asiste a laseremoni. Chief Whip Navina Ramyad, PPS Rajana Dhalia ek Sharvanan Ramkon, ek depite Subhashni Luchmun Roy. Sete avek komanter Valérie Kali. Bann asosiasion indou dan pei pe donn lexanp ek zot pe koumans bann lapriyer an marz fet Mahashivratri bien boner. Hindu Union ek bann lezot group sosio-kiltirel finn pas mesaz ki bizin respekte bann konsign ki finn done par bann lotorite. Maya Luchmun. Preske enn karantenn de zour avan la grande nuit du dieu Shiva, ek deza bann asosiasion indou di pei, notaman la Hindu Union, inn donn le kou danvwa pou bann lapriyer an marz de sa fet inportan la. Pe perform enn yaj a Grand Bassin pou eradicate, efas sa pandemik ki ena la, protez lanvironnman, e osi linportan set ane si, kouma tou otorite pe anonse, nou swiv le protokol saniter. Bann devo di dieu Shiva kapav de mintnan koumans fer lapriyer ek rekeyir lo sakre. Nou fer enn apel a tou bann devo ki zot kapav koumans fer zot lapriyer de 40 zour avan lafet de Mahashivratri. La Hindu Union ek bann lezot asosiasion sosio-kiltirel pe lans enn lapel a bann devo pou respekte bann protokol saniter ek sa lie sakre la. Bann lapriyer pou demann benediksion di dieu Shiva ek so proteksion kont la COVID-19 bizin fer tout an prenan bann prekosion saniter. French Tech Mauritius, an partenarya avek CCIFM ek FINAM, finn organiz enn premie fwa Tech for Good Challenge. Sa konpetision la ena pou obzektif ankouraz kolaborasion ant bann start-up ek bann gran lantrepriz. Sink finalis finn resevwar sakenn enn sek de 200 000 roupi ek zot pou al viv a Paris le 15 juin prosin. Se enn reportaz signe Adrien Valère. Ed bann konpagni trouv enn bon inspekter kontrol kalite. Se sa lide novatris la ki finn permet start-up Inspect for Less rafle premie pri Tech for Good Challenge parmi bann sink finalis. Enn pri ki konsist an enn sek 200 000 roupi ek enn vizit VivaTech Paris, salon anuel dedie a inovasion ek teknolozi. C'est la perfect storm entre l'organisation du gouvernement mauricien et l'organisation du gouvernement français. Et on a gagné un support logistique, un support marketing, un support financier aussi en partie. On vient de récupérer un petit incentive. On a une plateforme en ligne pour offrir des prêts de 20 000 à 100 000 roupies. À FinClub, on voulait promouvoir the financial inclusiveness. Zordi, kan nou pe gete, mem si nou pa'nn gagn sa la, sa inn aport nou boukou de learning opportunities. Promouvwar lakiltir ek protez lanvironnman, se bann tem prinsipo bann lezot finalis. Ainsi, Discover Mauritius, enn laplikasion dedie a bann aktivite kiltirel a Moris, alor ki Déchetech, enn premie platform an lign dekonomi sirkiler a Moris. Initiative qui concernait huit communautés en Afrique, c'est pas que Maurice. Et donc on jouait le pays Maurice. Et les sept autres gagnants vont être représentés à Vivatech. Remiz de pri finn fer an prezans lanbasadris de Frans a Moris. Le domaine des technologies, des startups font partie des dynamiques qui portent la relation entre Maurice et entre la France. Il existe une French Tech ici à Maurice, comme il en existe dans la région également, à La Réunion, à Madagascar. Enn bann start-up ki finn partisip a sa konpetision la lor faz devlopman a linternasional. Zot osi souteni par bann gran lantrepriz ek bann profesionel. Lor plan internasional, bann tansion ant Larisi ek Ikrenn pe intensifie. Depi plizier semenn, plis ki 100 000 solda ris inn stasione devan frontier Ikrenn, enn teritwar lor seki Larisi panse ki li ena bann drwa istorik. Anou get nouvel letan. Aswar letan pou korek ek demin gramatin pou ena lapli lor bann oter. Bann niaz ki pe evolie dan lesid pou inflians letan lokal demin apremidi. Soley pou leve demin 5h48 ek li pou al dormi 18h55. Madam, misie, nou finn ariv lafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li. A tre biento.